Nyoe lakée ma, nyoe sharing beuh, mungkin cara kalon lôn beda. Meuseupi ureuëng droeneuh hai neuteurimong, jeuet tadiskusi teupat teuh. Jadi, di dalam perjuangan nyoe tanyoe kan na nilai prinsip perjuangan nyang lôn peugah sabe, lôn ulang-ulang. Di samping memang na lhée boh prinsip perjuangan, phon karena niat lillahi ta'ala, tameusumpah dan taucapkan sumpah geutanyoe melalui akidah perjuangan geutanyoe, di sinan na pengorbanan leubeh dua. Pengorbanan nyan mamandum, including everything ikheun lam bahasa Inggris. Peukeu watée, peukeu harta, peukeu darah, peukeu nyoe, peukeu jéh, aneuëk, peurumoh sampai jawang tu. Nyan ka lheueh geupeubuet lé nèk indatu geutanyoe, nyan leubeh dua. Di dalam nyan pih, di dalam leubeh dua nyan na kaderisation ikheun, kaderisasi. Hai meunyoe yah hai meuninggai, aneuëk ka ibeudôh. Meunyoe peurumoh teuh meuninggai, ibeudôh lakoe. Meuninggai lakoe, ibeudôh inong, lagée Cut Nyak Dhien. Kan? Geubeudôh Cut Nyak Dhien, geulawan karena lakoe geujipoh. Dan seterusnya. Nyang keulhée peue teuma, keikhlasan. Ketika para pejuang nyoe ikhlas, hana kecewa. Sabab uroe nyoe jeuet tahantam deungon kalimat, na cuak-cuak itamong lam TikTok. Ipeugah peue uroe nyoe ikheun lé cuak. Nyoe lakée ma beuh sharing keu lôn peurunoe ureuëng droe. Lôn hana hak lôn peurunoe sabab lôn guru lé. Ikheun lé keulompok cuak, kategori peuet boh cuak nyang lôn peugah-peugah sabe, bunoe pih ka lheueh lôn seubut. Peue teuma ikheun? Oh, nyoe bék lé peukaru Aceh, Aceh ka damé. Aceh ka damai. Nyang maté ureuëng tho tanggong jaweueb. Takaji kalimat jih uroe nyoe, Teungku Bola. Nyoe ka sabab geuseueu lagée bunoe. Sabab lôn kalon, ilôn meurasa seudeh cit keutika geupeugah lôn sidroe treuk. Ha, walaupun droeneuh kon sidroe. Neubaca surat Ababil meunyoe neupeugah nyan, supaya droeneuh meugisa keulai seumangat juang droeneuh. Neubaca surat Ababil dan surat An-Nur ayat 50. Bék lôn kheun lah, lôn sabab kon teungku kheun ya, lôn abi khutbah kan hana gét kan, lôn kheun ayat ureuëng seupôt. Neubaca surat An-Nur ayat 50, neubaca surat Ababil. Pakiban teuntra gajah nyan hebat. Pakiban deungon keukuatan cicém mantong bisa talu teuntra nyan. Nan cit, keutika keuikhlasan lhée boh prinsip peujuangan bunoe, geutanyoe hana keucewa watée taseumbahyang, hana keucewa watée tapeujak puasa, hana keucewa watée tapeujak peurintah Allah, nyoe geukheun fardhu ain. Pakiban cara fardhu ain nyan diseulangi dan dipeukong lom deungon fardhu kifayah. Nah, arti jih, hana kekecewaan dalam perjuangan. Keutika geutanyoe diiringi deungon hati nyang ikhlas. Kiban nyang geukheun ikhlas? Hah? Ikhlas nyan, nyan peurintah Allah nyan. Pakiban cara geukheun sidroe ureuëng mukmin seujati keutika jih hana ikhlas? Maka ciri-ciri ureuëng mukmin nyan, walaupun jih muslim, gohlom teuntée jih ureuëng beriman. Nyoe lôn ulang, seubeutôi jih lôn ka lheueh lôn peugah ata nyoe. Sabab geuseueu nyoe pih ata sot. Keutika geuyue puasa lé Allah, hana geuyue bak ureuëng nyang kon ureuëng nyang beriman, keu ureuëng nyang beriman geuyue puasa. Karena ureuëng muslim nyoe, nyoe lôn bri cuntoh. Peujuangan lagée nyan cit, hana geuyue bak ureuëng pungo jak beujuang Aceh Merdeka. Hana geuyue bak ureuëng bangai jak beujuang Aceh Merdeka, hana jiteupeue-teupeue jih. Ita ma-ma atau Abu Syik atau Abu Ain treuk. Mita jok budi timbak leumo-leumo gob treuk. Hanjeuet. Atau jak meurampok keutika hana lé logistik jih. Nyoe keuh disinoe geutanyoe peureulée iéleumé. Maka geupeugah lé Allah, mandum lam meuseujid nyan gohlom teuntée ureuëng beriman sekalipun jih muslim. Maka geupeutreun ayat lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana orang sebelummu. Sujud dan tunduk kepada-Ku, bukan kepada Soekarno. Na cit agoe awak sipa-i seumbahyang, na cit agoe puasa, bang. Teungku, awaknyan ijak haji cit, ipeugah rukun iman, ipeugah rukun Islam. Maka uroe nyoe peureulée filter. Filter arti jih tasaring uroe. Toh nyang geukheun lagée geutanyoe lé Teungku Arwah bunoe. Nyang geukheun maksiat bunoe. Iteubiet lam babah syaitan-syaitan nyang meujakrom. Contoh salah saboh. Pakon di dalam perjuangan nyoe hana kecewa, karena tanyoe ureuëng nyang ikhlas. Ciri ureuëng nyang berikhlas adalah ureuëng nyang beriman. Syarat ureuëng nyang beriman na lhée boh. Dan perjuangan lagée nyoe cit, supaya ukeue nyoe bék sampai meuramah lagée meuramah nyang ka lupa. Dimeunjarah, dikoh budé, dipeububar teuntra. Akhé jih tanoh nèk geutanyoe yue bagi lé Jawa, Inan di gampông geutanyoe lom. Inan glé geutanyoe ipeurintah bagi lom, kan cukup bangai. Ngon lagée nyoe ka barô tapeugah carông Abu Dobreh. Abu Dobreh, peutinggi-peutinggi di ITI jameun, jenderal-jenderal lagée Camaun Gaharu, Hasan Saleh, ka, wah, Ibrahim Haji nyoe jih ipat di Pulo Jawa ijok keu bunteh. Di awak geutanyoe awak GAM 2,5 hektar, ata nèk geutanyoe ibagi, peurintah Jakarta ibagi ata nèk geutanyoe, makon kai hlak brôk. Bèk tapeudupat nyan lah, pokok jih program pungo dipeugöt. Pakon? Karena hana ileumèe. Nah, hana jiteupat peuduek peudong. Sabab utak hana jipeuduek bak teuôt, apa kan, utak hana jipeuduek bak utak, utak ka jipeuduek bak teuôt, hana lé lam ulèe ulèe. Ha, jadi ka jipeugöt keu bola utak. Ka bak gaki, ka jisipak-sipak droe. Singkat cerita, Teungku Bola, hana kekecewaan di dalam perjuangan ketika ureueng nyan beriman dan ikhlas. Ureueng beriman nyan jiphôn na ileumèe. Sabab han geubi puasa keu ureueng pungo, kareuna jih hana waras, hana ileumèe. Han geubi puasa keu ureueng mabök, kareuna jih hana sadar di. Hana lhèe boh syarat ureueng beriman bunoe. Phôn hana ileumèe, peu kheueh ileumèe donya, ileumèe Allah, ileumèe akhirat, arti jih spiritual ikheun lam bahasa göt jih. Nyang ileumèe donya ikheun ileumèe knowledge, education jih luar biasa göt, nyang geukheun ileumèe konvensional, ileumèe donya. Óh lheueh nyan jih ikhlas. Watèe peubuet nyan hana jih jak lakèe upah. Watèe meuseudeukah jaroe uneuen ijok, jaroe wie hana jiteupeue. Maka watèe nèk indatu geutanyoe watèe geujok peusawat, geujok méuh keu sipa-i, bèk lé tapeugah-peugah Aceh daerah modal. Hana hubungan sapeue tanyoe, nyan lagèe takheunuri èk ceuret keu asèe deuk. Peue tapeugah lom si èk ceuret keu asèe deuk. Tanggap laju kareuna tanyoe ureueng kaya, tajok peusawat, tajok méuh. Bèk peugah Aceh daerah modal. Meunyoe dipeugah Aceh daerah modal, berarti tanyoe na kaitan that peudong Indonesia gara-gara ureueng Aceh. Nyan han jikheun. Ma pakon dikheun hana trok ileumèe ureueng nyan walaupun jih ka tuha. Keu that jai ureueng tuha di Aceh. Oh, meunyoe hana Aceh, hana Indonesia. Geutanyoe air susu dibalas dengan air tuba, nyan bahasa bangai. Nyan uroe nyoe lôn teuntang adat nyan, meunurot ileumèe lôn. Sabab Jawa nyan Indonesia nyan hana nanggroe, hana legalitas. Ha? Tak ubah jih lagèe ureueng geumadè hana taturi, trok u rumoh tanyoe tiba-tiba. Ha, geulakèe bu, geulakèe teumpat geuseumbahyang. Tanyoe lheueh tabi, ikhlas. Bèk tapeugah-peugah untông na kubi bu meuha ureueng geumadè nyang ka maté. Nyan kon bahasa-bahasa ureueng mukmin nyan. Nyan bahasa-bahasa syaitan. Ha, jadi meunyoe bansa Aceh nyoe, nyoe bansa nyang geumaséh. Karena di dalam Islam nyan rahmat bagi sekalian alam arti Islam. Bèk neukira pura-pura Islam nyan. Menyerahkan diri kepada Allah untuk mendapatkan rahmat dari Allah. Dan sidroe ureueng tabi bu lagèe tabi bu bansaboh donya. Sidroe ureueng tatimbak lagèe tatimbak ureueng bansaboh donya. Makon pakon kaphé Soekarno haram jadah nyan uroe nyoe itimbak ureueng Aceh. Padum reutôh ribèe droe ka, padum juta droe ka maté ureueng di Aceh dan seluruh Indonesia ateueh nan Indonesia. Peu kheueh tapeudong Indonesia harôh poh ureueng? Na geuyue lé Allah lagèe nyan. Pakon uroe nyoe hana lé diseumiké nyan lamiet-lamiet Jawa nyang jipeugah droe profesor, nyang dari akademisi, doktor, profesor, han teupeue-teupeue dum pangkat. Nyang jak beuet teungku, abi, abi, han teupeue-teupeue dum pangkat malém jih. Teutapi hana utak. Ipoh ureueng hana ipeuduli lé jih. Hana ibaca peue nyang geupeugah lé Allah. Han jeuet poh ureueng. Meutacukéh ureueng han jeuet, meutarudai babah ikeue han jeuet. Ureueng nyan harôh tapeumulia. Karena Allah geuciptakan manusia sebagai khalifah di donya nyoe. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Aku ciptakan manusia sebagai khalifah di bumoe. Peue arti khalifah? Cukôp gawat ka uroe nyoe, ijak beuet 20 thon di dayah. Ka? Ibeuet hanya seubatas jak beuet, tujuan jak beuet hana jiteupeue sapeue lé, hana jituri peunjajah. Di awak jak sikula pih saban, leubeh paléh lom awak jak sikula nyan. Tanoh geutanyoe, rumoh sikula geutanyoe, universitas geutanyoe, neupeue geutanyoe, guru geutanyoe, ureueng geutanyoe, aneuk miet geutanyoe, trok bak buku ka buku Jawa ibaca. Na utak apa hana? Watèe takheun lagèe nyoe beungèh. Na aneuk manyak-manyak cirét kadang, ya, sperma jih, nyan takheun sperma, indah bacut, nyan takheun ié kréh kan, meusaneuk di bahasa Aceh kan. Na ié kréh, ié kréh hana göt uroe nyoe di Aceh. Meujampu ngon sperma blah di laôt. Watèe tapeugah keubeunaran nyan han jideungoe lé, kareuna jih ka meujampu ngon utak syaitan. Tapi dipeurupa droe manusia, dipeurupa droe syaitan-syaitan nyang beurjubah, nyoe keuh lawan peujuangan uroe. Poin jih, hana iduek keucewa bak bagi peujuang Aceh Merdeka nyan. Karena ureueng Aceh Merdeka nyan adalah teuntra fisabilillah, teuntra Allah. Keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Tetap seumangat istiqamah, wajib lawan kezaliman dan kemaksiatan di Aceh. Man tamulai dari toh ilée untuk tabenahi kesalahan-kesalahan nyoe, maksud jih pergerakan jih dari toh ilée harus tabenahi. Ya, bah. Sabab nyoe hana teutu'oh cara, maka jih meungambang-ngambang lagée nyoe. Enteuk takot bunoe. Bah meunan taculik ureuëng nyoe umpama, umpama nyoe kon biet-biet nyoe, haba gura-gura kan. Bah meunan taculik ureuëng, sam keuneuk tapeuhabéh. Ban meunan ka keuneuk tapeuhabéh, ka dimucap, ban dimucap, krek takue ka putôh. Kon nyan ka cukôp gura, ijih maté syahid, itanyoe hana meurumpok sapeue. Nyan, lôn nyan nyang jeuet keu mumang ku masalah nyoe. Nyan, cit neutulông cit bi pencerahan bacut. Teurimong geunaséh. Tanyong bak Teungku Hoi lé, kiban Teungku Hoi, na lom nyang laén tu. Seueu jaweueb, seueu jaweueb. Peue na sidroe atau pih na dua droe? Di meunoe lam room. Gét na nyang na seueu lam? Jak sigoe jaweueb. Mungken nyoe lé Teungku Agam. Terima kasih Teungku Arwah. Jadi, hai jih na, nyoe sharing cit. Bèk cit sang seakan-akan lôn jaweueb leubeh fatwa kan. Nyoe tapeugah contoh mantong Teungku Arwah. Ilôn kan hana lôn peugah teknis di sinoe. Karena di sinoe nyoe kan teumpat tameurunoe. Pakiban muprang gerilya, gerilya nyan dibagi dom, peu keuh gerilya full gerilya, gerilya punoh, semi gerilya, atau na gerilya mixture. Mungkin bahasa tentara, karena dong wajib militer cit kan di Belanda. Lakée meu'ah, bèk enteuk lôn peugah. Lôn han peugah teknis. Jadi lôn peugah contoh mantong. Na ureuëng Aceh itamong TNI. 1000 persen Islam. Kon 1000, similiar Islam. Le kan bak TikTok uroe nyoe awak geutanyoe nyang ikirém u Papua. Sampai ipeugah bahasa Aceh kadang lucu cit kan, sayang cit kan. Nyan tentara geutanyoe nyan hana salah jih. Peue jih nyang salah uroe nyoe? Meusti oke lah. Di Papua nyan, na agama droe siat awaknyan kan? Kristen dah takheun. Tentara TNPB atau OPM. Oke, imat budi cit. Tentara awak geutanyoe Aceh pih jimat budi. Nyoe tabi contoh Teungku Arwah. Supaya kan nyoe hana tabi contoh lagée nyoe, treuk. Ban tabi contoh nyoe pih bèk keu ateueh nan ureuëng kan, treuk tersinggung ureuëng. Hai tanyoe nyoe ta-sharing ileumèe lah. Watée dikirém tentara Aceh, dasar pemahaman dan keyakinan jih adalah Islam. Agama ureuëng geutanyoe nyan. Peu keuh aneuk muda, peu keuh tuha, peu keuh jenderal pangkat jih. Tugaih negara jih jak keudeh kan. Kon jak meurantau keudeh. Kon jak mita péng jih keudeh. Beutôi kan? Jih pengabdian ikheun. Karena tentara nyoe adalah pengabdian. Ikheun employee bahasa Inggris. Ambtenaar bahasa Belanda. Nyoe kheun awak sipa-i ASN. Ha? Aparatur sipil negara, pegawai negeri lah nyoe jameun. Kamoe ho kan? Jadi watée geujak Teungku Aceh nyoe atau aneuk muda Aceh nyoe jeuet keu tentara TNI, dikirém u Papua. Mis di dalam jiwa dan semangat personan jih, person ikheun, person nyan ureuëng jih, individual ikheun bahasa Inggris. Person, persoonlijk bahasa Belanda. Jih nyan Islam. Jiwa dan semangat jih Islam, darah jih Islam. Tetapi tugaih jak keudeh jih tugaih Pancasila. Tugaih Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan sekularisme Pancasila. Nyan meunyoe maté jih, walaupun dimeuucap nyan maté caheueng. Karena ijih beuban jih ijih keudeh ijih, kon dijak peudong meuseujid, dijak reupah nanggroe gob. Kon dijak syiarkan Islam. Cuman ijih keuwajiban Islam dipeujak sebagai ureuëng Islam. Karena harus diseumbahyang, karena wajib seumbahyang. Beubeda teuma Jawa jak u Aceh. Kan beda, hana saban cit. Jawa nyang Islam lah takheun. Beutôi kan? Ijak u Aceh ijih, ateueh nan pribadi Islam, tetapi tugaih negara dimé, tugaih negara Pancasila nyang kon negara Islam. Sekalipun negara Islam, tapi hanjeuet cok nanggroe gob. Tapi ijak jih dijak peutheun nanggroe nyang kon nanggroe droe. Nyoe jeulaih peue hana? Jadi tugaih ureuëng Islam dari ureuëng Aceh tamong TNI dikirém u Aceh, peu keuh di Aceh, peu keuh di Papua. Ketika tameudong deungon khasanah dan fungsi negara, ka beda jih. Karena jih sidroe person Islam, yang memiliki tanggung jawab kepada Allah untuk menjalankan hukum Islam. Tetapi watée dibi tugaih lé negara, ijih keu lé cerita Islam sinan, ka cerita negara. Karena budi-budi TNI, bajée-bajée TNI, utak-utak TNI, jiwa seumangat saja Islam. Tapi hana urusan Islam, sabab hana jak mé dakwah jih keudeh. Ataupun jih hana dia peuteupat peukara-peukara nyang sifeuet jih Islam. Dan Islam nyan pih hana geuyue rupah nanggroe gob kan. Jadi tatanyong uroe nyoe, tapuwoe dasar peumahaman uroe nyoe. Peue seubab di Soekarno dan para pendiri Indonesia nyan dipeugah Papua nyan ata jih? Ipeugah Aceh nyan ata jih, dasar jih peue? Nyoe ikheun lam bahasa Inggréh. Can you show me please what is your legality or legal standing ni? Peue dasar huköm jih ka kapeugah Aceh ata awak kah? Can you show me please? Arti ci ka peutunyok sigoe. Nyang meutuléh pih jeuet, ikheun teusurat, nyang teusirat pih jeuet, nyang hana meusurat. Ci peugah siat. Lagée lôn meuseu hai Teungku, arwah kutamong lam rumoh droen. Lôn jak peugah rumoh nyan ata lôn. Lôn jak rampok tanoh rumoh droen. Peukara lôn Islam, urusan lôn ngon Allah, hablum minallah lôn. Teutapi bék lôn amé Islam pribadi lôn, tapi jeuet lôn jak rampok rumoh, harta droen, rumoh droen. Lôn poh droe-droe. Hana geuyue lé Allah nyan. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun peumahaman peundidikan, peujuangan. Bék uroe nyoe na Teungku Pancasila, ipeugah Islam dalam bentuk individual, kon dalam bentuk negara. Dipeugah propaganda lé sipa-i, dipeugah deuh hak geutanyoe. Dicok nanggroe geutanyoe, direupah harta geutanyoe, teutapi ipeugah jih Islam. Uroe nyoe le that di Aceh nyan ureuëng ka hana geuteupat peuduek, nyang geukheun teuh Islam person, teuh nyang geukheun hak bansa Aceh. Antara hak deungon Islam nyoe beujeulaih. Bék ilôn lôn tamong lam rumoh droeneuh Teungku arwah. Hah? Lôn jak meurampok, kon na cit pencuri nyang Islam, ureuëng Islam jeuet keu pencuri. Peue dibenarkan ata nyan lé Allah? Hanjeuet. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun pancuri blah deh laôt tamong u Aceh jak ceumeucue. Hana cerita jih meuucap nyan, hana. Cit maté kaplak jih, hana cerita. Bék jih lé dipoh geutanyoe, geutanyoe hanjeuet tapoh jih gara-gara jih meuucap nyan salah. That is wrong, big wrong, nyan kheun bahasa Inggris. The big mistake. Nyan hanjeuet Teungku. Kamoe. Di Belanda nyan na Islam cit. Kon kira Islam nyoe di Aceh cukôp le, di Cina karab 70 juta Islam. Ureuëng Aceh padum droe Islam. Ha. Peu keuh dasar, peue dasar jih awak TNI dijak keudeh, ijak bak geutanyoe u Aceh, dijak reupah nanggroe geutanyoe, sedangkan ijih dimé tugaih Negara Kesatuan Republik Indonesia yang diklaim bahwa Aceh nyan bagian daripada teritorial awaknyan. Legalitas jih peue? Meunurot peue legalitas? Keureutah nyang meutuléh jih dasar huköm jih peue? Hana dasar huköm. Meunan cit awak Papua, awak Papua nyan walaupun hana meutuléh huköm, hana surat geutanyoe, geutanyoe di sinan teulahé. Lagée Jawa dah. Jawa nyan na nanggroe droe. Na tanoh ié droe, ijih lahé di Pulo Jawa, hanjeuet tapeugah nyan ata ureuëng Aceh. Nyan ata Mojopahit. Ata Pasundan, ikheun Pajajaran deungon Panglima Prabu Siliwangi. Na sejarah. Kamoe ho Teungku. Jadi ketika ureuëng Aceh jeuet keu TNI, dimuprang ngon teuntra Aceh, ijih maté, maté canggu. Meunyoe ikheun pepatah Melayu, menang jadi arang, kalah jadi debu. Meunyoe geutanyoe maté fisabilillah, maté karena Allah, maté jihad. Ha, udeb saré maté syahid. Nyan mulia geutanyoe, udeb saré maté syahid. Udeb saré maté sajan, sikrek kafan saboh kurunda. Nampak? Nyan awak-awak Aceh nyan nyang maté di Papua nyang maté kuda batak. Maté lagée manok keunong taun. Gadôh agama jih. Karena jih dijak meurampok nanggroe gob. Yo lagée ikirém u Timor Leste. Walaupun awaknyan kon Islam, teutapi hak milék saboh bansa nyoe harôh dihargai. Kiban cara lôn kuat reupah itangen droeneuh, kuat reupah rumoh droeneuh, kuat mucab ikeue droeneuh supaya droeneuh bék neutak lôn, meunan. Jadi, jeuet neutanyong nyan, lôn kira droeneuh ka cukup neupahami peue nyang lôn peujeulaih, dan ureuëng laén nyang deungoe nyoe beujeuet keu saboh iéleumé, maka uroe nyoe bék seumpat geutanyoe teumakan isu propaganda Islam, tapi dipeugadôh hak bansa Aceh, dipeugadôh negara Islam Aceh, teutapi jak peugah-peugah Islam lé awaknyan. Islam awaknyan pih Islam bak babai, kon Islam dalam bentuk bernegara. Karena negara sipa nyan adalah negara sekuler nyang hana dipeuyum agama. Namphom, nyang kaplat, nyang kheun lôn kafé. Ureueng lom bèk neukheun kafé sakét babah nan treuk. Ciko babah nan jeuet pajoh bu, jeuet lôn kheun. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan penjajah serta kafé-kafé meukaplat dan meujakong di Aceh. Jroh, Teungku Agam, bereh, bereh, bereh. Jadi, na bacut lôn, Ayah Madi. Cuba Ayah Madi jeuet. Jeuet, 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 lanjut, jeuet. Jadi, hai bansa Aceh, toh nyang geukheun kafé, pakon geupeu-kafé ataupun peunjajah. Karena Jawa nyoe dipeuék prang ateueh Aceh dimeukomplot deungon Beulanda dan dimeukafé deungon Beulanda, maka watèe maté awaknyan geuboh palang salib. Empat kuburan di toe ngon Museum Banda Aceh kan, nyan mandum geupeukafé dan diboh palang salib. Meunan cit 1945, nyan kafé-kafé nyang hana abéh geupoh di Aceh ataupun diwoe keudeh u Jawa, 3700 ditamong jeuet keu ABRI Indonesia, dilakukan pembantaian di seluruh Indonesia, termasuk di Aceh, di Jawa sendiri. Nyan nyang poh adalah Marsose. Nyoe nyang peukong-peukong Indonesia nyoe nyang keuh Marsose, Jawa-Jawa nyang dikeubah lé Beulanda untuk dijaga peumeurintahan Beulanda. Nah, jadi lagèe peugah tanyoe, meunyoe na aneuk Aceh nyang ka jeuet keu sipa-i, nyan maté di Papua lagèe maté bui. Nah, nanggroe droe teuh gohlom taseuleusaikan, tajak tamah di nanggroe gob, tajak poh gob ka. Nyoe cukup gura aju, cukup malèe marwah bansa Aceh. Sabab bansa Aceh nyoe kon bansa peunjajah. Uroe nyoe ka takeureuja sajan peunjajah, dijok budi ka tatembak ureueng Papua kan nyang saban-saban teujajah lé tanyoe. Meunan cit ureueng chik nyang ka jok aneuk keu sipa-i uroe nyoe jak jok budi jak tembak uroe nyoe saboh keubanggaan bagi ureueng nyan kan, hana geuteupeue aéb bagi indatu teuh. Nyan ban. Dan lom, hai bansa Aceh, han jeuet takheun seubangsa seiman deungon Jawa nyan, kareuna awaknyan han jitem meuhuköm deungon huköm Islam kan. Dan bukti jih jipoh ulama-ulama tanyoe teumasok Teungku Bantakiah serta aneuk-aneuk murit gobnyan. Meunan cit Teungku Ahmad Dewi sampoe nyoe hana meupat kubu. Meunyoe tapeugah seubangsa seiman, hana mungken awaknyan keujam meulebihi Israel keutika jipoh bansa tanyoe. Dipeurkosa ureueng inong kan, disiksa, disetrom kan, bak alat keumaluan kiban biadab. Meunyoe tabandingkan Israel deungon Indonesia nyoe leubeh paléh Indonesia daripada Israel. Meunan cit nyang ka beutugaih-tugaih di Aceh dari masa Soeharto, Soekarno, Megawati mengaku Islam tapi perbuatan PKI. Meunan bandum pula gantoe. Jeulaih. Lagèe nyan. Yo. Muphom sejarah. Gak peue nyang disampaikan mungkin saboh judul dari aneuk geutanyoe bansa Aceh nyoe mungkin tadeungoe sama-sama lé. Wal Teungku Agam Pleu lé. Gak nyang mulia ci neusambong lé. Nyang penting cit tadeungoe. Kai nyan ka jeulaih, nyan kan geuseue pernyataan lé Teungku bansa Aceh kan, bansa di wak lôn. Jroh, kan geutanyoe meunyoe tamumat ngon huköm Allah, peue teuma geupeugah. Nyoe, ilôn na saboh kalimat nyang peureulèe lôn peutrok bak ureueng droeneuh. Kan na dua boh bahasa atau ikheun peribahasa. Dan wali keudroe sabe geupeugah nyan. Geupeugah lé wali, ngon musoh, ngon musoh nyan musoh. Contoh meuseu awak Aceh tamong TNI. Dan keulompok ureueng Aceh ateueh nan organisasi peue keu ulama jih, peue keu teungku, peubloe-peubloe nan keulompok nyan dimeungon ngon Indonesia. Berarti nyan ka musoh geutanyoe. Jadi, musoh dimeungon ngon musoh nyan musoh. Teutapi musoh dilawan musoh nyan rakan geutanyoe. Contoh meuseu, uroe nyoe kan keujadian di perbatasan Sabah Sarawak, Malaysia Timur, ka siaga satu lôn deungoe. Nyan mungkin ureueng droe na trok informasi. Ibeudôh Malaysia muprang ngon sipa-i. Nyan ka rakan geutanyoe, karena sipa-i nyan ka dimeumusoh ngon Malaysia. Berarti Malaysia nyan rakan peujuang Aceh. Nampak ma? Maka, meunyoe na ureueng Aceh dimeungon ngon Jawa nyan lagèe gubunur uroe nyoe meuseu, atau bupati, atau DPR, tanyoe hana taseubut nan, tho mantong. Sabab gubunur di Aceh 20 droe ka. PJ na meupeuet droe, berarti 24 droe ka PJ. Ila utak lôn na mandum, lôn tusoe mandum nyan. Jadi singkat cerita, nyan mandum keuturonan Aceh nyan, nyan musoh bansa Aceh. Musoh peujuangan karena jih dikeureuja saban ngon sipa-i. Dibi izin tanoh geutanyoe direupah lé sipa-i jih dan sekongkol. Sekongkol itu apa kan? Cooperation keu bahasa Inggris. Berkolaborasi, berafiliasi dan terkontaminasi lam bahasa-bahasa indah jih. Nyan musoh geutanyoe. Nyan dosen-dosen nyan nyang baca buku Jawa, nyan musoh bansa Aceh, musoh peujuangan. Karena jih hana peureulée teupeue lé teuntang peujuangan. Meunan cit nyang dukung-dukung Indonesia, peu keuh Singapura, peu keuh nyoe, nyan musoh geutanyoe. Meunyoe tameudong deungon rumus nyan. Ka meuho kan? Tapi meunyoe na uroe nyoe Papua dijak muprang ngon sipa-i, nyan rakan geutanyoe. Awak Maluku, awak Pekanbaru, awak Timor Leste, nyan rakan peujuangan. Karena dimeumusoh ngon musoh geutanyoe. Ampôn. Ya. Nyan saboh teuk lom kata kunci nyang peureulée ureuëng droen teupeue di dalam peujuangan. Nyoe lôn sharing, hana lôn peuhabéh memang. Ketika bansa Aceh nyan dimeuseutia deungon niet nyang ikhlas, geutanyoe akan geupeusaboh lé Allah. Ketika bansa Aceh nyan hana lé dimeuseutia deungon niet dan ikhlas dalam peujuangan, akan geupeupisah lé Allah. Contoh lôn ngon padum-padum droe tokoh GAM uroe nyoe nyang ka meunyeurah, peu keuh di Eropa, peu keuh di dalam nanggroe, peu keuh jih panglima, peu keuh kon panglima. Hana lé jih ngon lôn, ka geupeupisah lé Allah, karena niet jih hana lé lagée niet lôn. Hana lé lagée sumpah geutanyoe untuk tareupah keulayi nanggroe geutanyoe. Sabab geutanyoe kon tajak peudong nanggroe, tapi crok sipa-i. Uroe nyoe iteubiet sipa-i, uroe nyoe iteubiet TNI, uroe nyoe ipeutreun bendera merah putih nyoe, uroe nyoe jeuet tagantoe rupiah nyan per detik. Selesai peukara Aceh. Keupeue dak muprang? Oh, peukara na Teungku Pancasila, GAM Pancasila. Meunyoe jeuet tapeuingat, tapeuingat. Meunyoe hana jeuet tapeuingat, ha. Tajok tiket Jawa nyan, ya, woe keudeh Jawa, sabab jih ka meuseutia. Oh, peukara tinggai harta, tapeugah, nyoe harta kah. Ka seuôn pih jeuet, man ka seuôn laju. Tapi hana jeuet ka peudong di bumoe geutanyoe. Lôn lagée nyan lôn peugah peraturan. Ha, nyan keu na rumoh keu lagak lagée istana, ka seuôn mantong. Tapi bék ka gleng inoe. Man kiban mak, meunyoe kiban jan, pat tiket Jawa keudeh Jawa. Nyan ka lheueh peugah lé Soekarno, PP nomor 10 thôn 50. Diuse ureuëng-ureuëng nyang ikot Belanda ikheun keunil. Keu that jai bijéh-bijéh keunil nyang tinggai Belanda uroe nyoe. Nyan bukti nyang lôn peugah nyoe keu lôn karang-karang lôn. Singoh di Aceh lagée nyan pat sapeue. Oh, lôn tinggai manok ku, kaméng ku lagée droe masih piôh dulu. Nyan harta rampasan prang. Ampôn cok silop. Kah hana mupoh kamoe, sabab bansa Aceh keu ureuëng poh gob. Oh, meunyoe deuk kubi bu, tiket kubi, woe keudeh. Watée ka beureh Aceh treuk, kubi keureuja awak kah, ka peugét jalan, ka peugét keubon kelapa sawit, ka peugét nyoe, ka peugét jih kubi, tapi bék leubeh dari sibuleuen. Tajok visa keuh. Sabab tanyoe warga negara internasional. Tapi hak bansa Aceh untuk menentukan nasib sendiri nyan penting. Dan tanyoe na aturan. Lagée ureuëng droen diskusi meunoe kan, sigohlom lôn kan cerita tentang aturan kan. Jadi poin jih, ketika bansa Aceh nyan niet nyang saban geutanyoe geupeukong lé Allah dan geupeusaboh geutanyoe. Ketika niet geutanyoe ka beda akan geupeupisah geutanyoe. Musoh dimeungon, musoh nyan dimeurakan ngon musoh geutanyoe, berarti jih musoh geutanyoe. Na jeulaih? Ha, jadi soe nyang meurakan ngon musoh, ngon peunjajah, berarti jih bagian daripada peunjajah. Na jeulaih? Soe nyang prang peunjajah nyan rakan geutanyoe. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan kezaliman dan kemaksiatan di Aceh nyan. Peu kheueh nyang berupa syaitan-syaitan nyang berjubah, peu kheueh nyang berupa manusia nyang peugah-peugah droe politikus. Bak rakan-rakan laén peue na ingin bertanya kan, bacut-bacut sapo kan, ha, beuteugah ju kan. Ha, peugah bibit keahlian droe kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Teungku Sayuti. Lanjut lé droeneuh, Teungku Sayuti. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad. Hormat takzim keu gurée-gurée bandum, keu Teungku Agam dan nyang di ateueh atau nyang na di yup. Lôn, pertanyaan mungkin karab hana lôn tanyong lé, tapi hana peue-peue lah. Cuman bacut Teungku Agam lôn lakée meu'ah dan gurée-gurée bandum. Di sinoe geutanyoe ata-ata sat geupeugah lé Teungku Agam Atallah. Tapi lagée-lagée takalon ramé syara-syara teuh nyang geupeugah nyoe keu framing. Nyoe harôh taakui Ayah Madi sebagai saksi nyang sering lôn peugah haba ngon Ayah Madi. Jadi, ata nyoe Teungku Agam, ureuëng nyoe hanjeuet geuteurimong, brat bak geuteurimong di saat tabicarakan ureuëng-ureuëng Pancasila atau ureuëng-ureuëng nyang lawan perjuangan Aceh uroe nyoe. Nyoe kiban cara tapeuyakin ureuëng nyan beuyakin geuh. Karena persoalan uroe nyoe, dalam persoalan di saat droeneuh neusampaikan hal-hal nyang kepentingan tentang perjuangan Aceh, bertentangan ngon utak dan ideologi nyang na lam utak ureuëng-ureuëng nyoe, nyoe masalah. Sehingga terkadang lakée meu'ah pakon kadang-kadang beu lôn ék watée, kadang-kadang lôn peue hal-hal lagée meunoe lôn sering lôn teumé lam tumoh laén. Jadi lam hal nyoe Teungku Agam, uroe nyoe di saat droeneuh teungoh Teungku Pancasila, seakan-akan droeneuh neukutok ureuëng nyan, padahai teungoh neukutok tabiat ureuëng nyan. Nyoe harôh geupahami lé bansa Aceh. Untuk geukeumbalikan droe keupada fitrahnya bansa Aceh. Bék meugawa-gawa lam peue kheun lam WC Jawa nyan. Nyoe masalah nyang memang sangat mendasar uroe nyoe, nyang memang ka padub-padub buleuen nyoe lôn ikuti hal nyoe memang keunan arah jih. Sehingga membawa fitnah bermacam. Pakon han tapeugleh utak tabacut, soe bansa Aceh nyan, kiban bansa Aceh nyan. Jujur pribadi lôn, lôn sejarah kurang lôn pahami. Sungguh maka jih lôn ikot ureuëng-ureuëng droe nyang tem peugah teuntang sejarah Aceh, supaya teubuka bacut minda lôn untuk lôn teupeue kiban Aceh seubeuna droe. Jadi lam hal nyoe, tanyoe cobalah bék sagai-sagai takoreksi ureuëng nyang peugah, tapi coba sigoe-goe takoreksi utak droe teuh. Peue keuh nyang geupeugah nyan beutôi atawa salah? Dan salah pun, seandai pun nyang geusampaikan nyan salah, ada baik jih tatanyong langsong. Tapeusalah laju ureuëng peugah beujeulaih, bék tapeugah teuh meulikot. Jadi jeuet tapeugah berbentuk koreksi, keu peulom nyoe sharing, hana masalah. Jadi lam hal nyoe Teungku Agam, kiban cara neusampaikan bak bansa ureuëng ataupun ureuëng gurée-gurée nyang laén, beugeuteupeue nyang tapeugah nyoe kon tafitnah gurée tanyoe, kon tafitnah ulama, taseulamatkan ureuëng-ureuëng syiek nyan bék sesat geuh secara berkelanjutan dalam ideologi nyang salah nyan. Nyoe arah nyang geusampaikan lé gurée-gurée, kon geupeusalah ulama. Tapi gobnyan bék teulena geuh disinan deungon geupeukong peunjajah nyan di bumoe Aceh. Mungken óh nan nyang jeuet lôn sampaikan, supaya tanyoe bandum beuna keusadaran pribadi teuh. Jadi bék sagai tapeusalah ureuëng nyang peugah keubeunaran, tapi tidak mau taakui nyang bahwa nyang salah nyan teutap salah. Lôn pike meunan mantong, teurimong geunaséh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét lanjut Teuntara Rimong Aulia. Ci neupapai droeneuh bék peue hajat. Jroh, alhamdulillah. Nyang ka geusampaikan lé Teungku Agam Ata Allah kan? Jroh, memang luar biasa. Karena na jiduek jiwa-jiwa pahlawan indatu-indatu geutanyoe bak Teungku Agam Ata Allah na. Ha, inti jih geutanyoe, até geutanyoe beujroh beubeutôi kareuna Allah, beubeutôi kareuna Nabi Muhammad, Nabi nyang mulia. Geutanyoe na Allah, na Nabi Muhammad, Nabi nyang mulia. Inti jih Aceh nyoe wajéb cok pulang geutanyoe, wahai bansa Aceh nyang mulia, nyang na di dalam nanggroe, nyang na di luwa nanggroe nyang ulôn peumulia. Geutanyoe tieb-tieb wilayah Aceh, neuduek-duduek neugara Aceh nyoe wajéb tapeudong teuntra kalimat tauhid, pasukan mujahidin fi sabilillah di nanggroe Aceh. Wajéb lawan keuzaliman dalam bumoe Aceh nyang mulia nyoe. Nanggroe Aceh nyoe, insya Allah, meunyoe Aceh nyoe teudong di wilayah Aceh, teuntra kalimat tauhid, insya Allah, Allah geujok pulang Aceh nyoe. Meunyoe ka tapeudong huköm Po teu Allah, nanggroe Aceh nyoe, tieb-tieb bansa tanyoe di dalam peunjara, boh di luwa, boh di dalam nanggroe, wajéb peulheueh mandum, kareuna ka tapeudong huköm Po teu Allah. Nyan keuh meunan bacut dari ulôn. Tameudoa bak Allah, Teungku Agam Ata Allah, meubeureukat umu geubri lé Allah, geuseuhat, geutroh cita-cita nanggroe Aceh nyoe beujiwoe daulat, beujiwoe lom meurdehka Aceh nyoe, nanggroe nyang mulia, Seurambi Meukah nyang geuboh nan lé droe geuh Nabi Muhammad, Nabi nyang mulia. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam mulia keu rakan-rakan nyang mantong tem peugah uroe ngon malam dan mantong tem pike, neusumbangkan teunaga pikeran, bahkan harta nyoe untuk peukara peujuangan Aceh nyoe. Jadi, kiban lôn peugah na seu cut dari tanggapan lam Teungku Sayuti sampaikan bunoe. Uroe nyoe Teungku Sayuti, gurée-gurée nyang mulia. Uroe nyoe memang perjuangan Aceh nyoe memang hak geutanyoe bansa Aceh mandum, tapi uroe nyoe tagunakan keukuatan geutanyoe seumampu bisa, seumampu mungkin kan. Nyan ban. Uroe nyoe ka lheueh tapeugah. Ka lheueh tapeugah watée ka cit igoe-igoe. Seuketika meusti tanyoe peuyakin memang ureuëng ka dikuasai lé nafsu donya memang hai, nyang susah that. Sebab taeu uroe nyoe kehidupan di Aceh uroe nyoe dikarenakan na peumimpin-peumimpin zalim nyang hana jipike lé untuk donya ngon akhirat. Umpama tapeugah kayée keu peunjara ngon neuraka, sebab neuraka hana jieu, tapi peunjara ka jieu, kayée keu peunjara. Nyan ban. Di walaupun keudeh na sidroe dua droe mantong nyang mantong ka meuseudia, ka hana sidroe sikhan meunyoe ureuëng Aceh geutem. Nyan ban. Jadi uroe nyoe hana peue tajak peuanggôk, bahkan na nyang pura-pura anggôk. Ha, na nyang pura-pura anggôk bahwa beutôi nyang tapeugah nyoe beutôi nyang tajak buet nyoe. Ha, rupa jih lagée haba nyan. Ha, le ka tateumé-teumé dan takalon-kalon keuh. Uroe nyoe bacut batit seu kalam, uroe nyoe hal pribadi bék ba lam hal umum. Teuh hal pribadi bék ba lam hal umum, sesuatu yang menyangkut dengan pribadi bék talibatkan lam dalam hal umum untuk talakukan, tapeumudah hal pribadi geutanyoe. Nyan ban, nyan keuh rusak peujuangan. Ha, bék sampai kiban tapeugah, tanyoe maté nanggroe hana maté. Ha, bék sampai meunan. Ha, uroe nyoe beulang sikap, beulang sikap, kiban sikap. Beukiban sidroe Islam nyang seujati, bék jeuet keu Islam nyang munafik. Ha. Memang ureuëng geutanyoe fanatik that keu ulama, fanatik keu sidroe-droe ureuëng nyang ka muphom, nyang ka dipeumulia. Sedangkan uroe nyoe meunyoe sangkira kafé uroe nyoe dihafai Al-Quran. Kafé lheueh dihafai dipelajari Al-Quran. Nyan ban. Teuh meunan tapeugah, sangkira meuseu kafé nyan dijak u Aceh keunoe, babah aneuk kreh geucom nyan haba gasa tapeugah. Nyan, dikarenakan kiban tapeugah, fanatik ureuëng geutanyoe. Nyang fanatik nyan memang hai tabah memang dari indatu deukon tanyoe fanatik keu agama kan, keu Islaman. Ha, tetapi ureuëng fanatik boleh, bodoh jangan. Ha. Bék na jeuet bismillah tabeue dua krek, ka babah aneuk kreh, ka beutôi droeneuh pak, lôn sajan droeneuh, bék lé meunan uroe nyoe. Beulang sikap, aci beubeutôi-beutôi agam lah. Beubeutôi-beutôi agam, bék jeuet keu ureuëng munafik geutanyoe. Ya, meunan. Sebab peujuangan Aceh nyoe bék rusak gara-gara ureuëng droeneuh. Nyang sidroe dua droe nyang deungoe-deungoe kan, ada pun nyang na riuk segala macam. Ha, bék gara-gara ureuëng droe keu sidroe, reuloh ata-ata nyang kana nyang ka tapeugét kah, reuloh. Ha. Aci beubeutôi-beutôi agam lah. Beubeutôi-beutôi droe keu sidroe umat Islam nyang seujati. Bék Islam, Islam KTP gitu. Nyan. Ha? Dan Islam KTP, alah asaikan aneuk kèe, alah asaikan keuluwarga kèe. Meunan ka tutoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Ha, ék na siuroe kalam, lanjut. Gurée-gurée laén. Bacut dari lôn, meunurot takalon-kalon, hai lôn pike-pike, ya. Nyoe peugah umu lé, berarti umu lôn ka 45. Masa nyan na lah yue lih gamba referendum bak jalan. Iboh peudong ngon sempak kan, yue sampôh ngon lidah. Nyang masa nyan, mungkin lam room nyoe peugah-peugah mantong, hantom rasa trok ayat nyan nah. Dia yue langoe, lam ék, teungoh nyoe lam lungan, ék cit ék, peumangan ék, yue langoe. Nyan lôn na pernah kurasa. Tapi hana apa-apa dah bahai lé. Jadi kendala jih ureuëng nyang permasalahan jih. Rakyat nyoe seubeutôi jih korban. Korban dari tipu daya. Peu kheueh oknum atau kelompok dengan tema bermacam ragam. Ya. Ureuëng nyang peubuet, ureuëng nyang persetujui, rakyat nyang keunong trom, tapi rakyat nyang disalahkan. Nyan uroe nyoe keujadian nyan. Dumna aneuk dara nyang ka beureutoh peurawan dipeurkosa, hana teupeusapat lagée sot masa jipeurawan dan hana soe tanggong jaweueb. Mudah-mudah bak teken. Soe tukang teken? Ureuëng di luwa. Nyang tanggong soe? Ureuëng di dalam. Nyoe lôn ulang sigoe teuk. Seubeutôi jih, rakyat nyoe korban. Korban dari oknum atau kelompok yang mengatasnamakan berbagai tema. Dipoh hana soe bantu rakyat nyoe. Ban hana lé karu pih hana soe eu, hana soe tanggong jaweueb. Ureuëng nyan nyang peukaco, ureuëng nyan nyang teken, dan uroe nyoe ureuëng nyan nyang duek jabatan, rakyat cit nyang mantong seungsara. Jadi, lôn lakée bak aduen-aduen mandum, lôn lakée. Bék lôn peugah masalah prang, lôn kon ureuëng muprang, ureuëng peugah haba bak TikTok. Ya, nyoe belom teupeue ureuëng droe, droe hana turi keu lôn, lôn pih hana turi keu droe. Tapi meunyoe Bang Fadlun, insya Allah lôn turi. Ya kan? Neutulông kan. Bék neupeugah ureuëng tanyoe Aceh, ureuëng tanyoe Aceh. Bék neupeugah, ya. Sabab meunyoe keunong ureuëng tanyoe Aceh watée neukheun ureuëng tanyoe Aceh, keunong keu Abu Alun. Abu Alun pungo, tuan ureuëng nyoe pungo. Pakon pungo gobnyan? Diikat, diikat kan bak nyoe, bak peue nan jih nyan, bak pageue kantô Koramil, jadi kan diboh teuk kabel listrik inan, tuan ureuëng nyoe pungo. Hana soe tanggong jaweueb cit. Ya, lheueh nyan syedara-syedara lôn, aneuk cék lôn, jak ba abi, jak ba abu keu lôn. Ipoh maté, hana soe tanggong jaweueb cit. Ya. Jadi neutulông bék neupeugah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe, meunyoe keunong, meunyoe neukheun ureuëng Aceh uroe nyoe, keunong lôn-lôn syedara. Sekian, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lanjut. Izin sigoe sét untuk ulôn bri narasi bacut deh. Gét teurimong geunaséh nyang meulamu that lé keu ukeue rakan-rakan mandum, meunan cit nyang beusifeuet gurée, meunan cit keu aduen geutanyoe atau gurée geutanyoe Teungku Fadlun, meunan cit rakan-rakan laén nyang na di miyueb atawa nyang na di ateueh. Uroe nyoe berbicara tentang perjuangan Aceh Merdeka. Perjuangan Aceh Merdeka, ketika kita berbicara tentang Aceh Merdeka, nyoe berbicara tentang Islam. Ketika berbicara tentang Islam, arti jih nyoe meugantung that bak iman, kepercayaan. Pakon geujak tapeugah lagée nyan? Nyang tapeurjuangkan di geutanyoe na kheueh untuk teudong saboh huköm Allah. Huköm nyang adé, sesuai deungon pernyataan droe geuh almarhum, untuk geupeuseulamat bansa Aceh donya akhirat. Arti jih, pada to the point jih nyang peureulée cok saboh keusimpulan, meumakna nyoe ibadah keu bagi geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Karena arti iman nyoe peucaya, tapeucaya sigala peurintah Allah dan tapeucaya sigala peue nyang ka geupeusampoe lé Rasulullah. Dan tapeucaya beurdasarkan Al-Quran nyang ka geupeutrön keunoe u bumoe keu geutanyoe sibagoe peudoman keu geutanyoe. Sehingga beutôi salah soe mantong nyang peugah haba, nyoe dasar huköm nyang harôh taseutôt. Peue nyang geupeugah nyang beurdasarkan huköm nyan pun na meunyimpang, fakta nyang hana meuubah. Nyoe saboh nyang harôh tacok seunipat untuk tapeugét saboh keubeunaran. Biarpun na lahé ureuëng-ureuëng nyoe diframing bahasa bermacam bagoe, nyan teuseurah. Karena persoalan di Aceh uroe nyoe terjadi dualisme. Arti jih nyan meuringan-ringankan huköm. Huköm toh huköm Allah. Dalam pandangan agama nyan tetap salah. Leubeh-leubeh na dalil dalam Al-Quran. Contoh tapeugah aju, meunyoe di antara laén tapeugah. Meunyoe dalam surat Al-Maidah mungkin ka sering geujelaskan di droe geuh Teungku Fadlon. Nyoe nyang menyatakan tentang, "In tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum wa antum a'launa in kuntum mu'minin." Arti jih, meunyoe geutanyoe tatem tulông agama Allah, Allah akan geutulông geutanyoe meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi ureuëng meuiman. Jadi, keutika geutanyoe ka tayakini nyan buet nyan adalah buet keupeuntengan bagi geutanyoe, adalah meuuntông untuk geutanyoe, arti jih untuk seulamat geutanyoe donya akhirat. Karena nyan taanggap saboh ibadah. Peukara uroe nyoe peue nyang teujadi ateueh geutanyoe nyoe Allah Maha Mengetahui. Nyoe saboh nyang harôh tayakini di geutanyoe. Memang uroe nyoe bak fase nyoe memang sulet untuk taneuk peugöt saboh peurlawanan keutika di tanyoe tapeuteubiet deungon nariet lagée nyan, karena le ureuëng nyang jiteurimong. Tapi na pandangan nyang geupeugah dalam Quran bahwa walaupun sakét, teutap harôh peugah. Walau murran geupeugah. Hana ceurita teutap peugah, karena cegah mungkar nyoe wajéb. Meunyoe geutanyoe mampu tacegah nyoe mungkin deungon teunaga, nyoe silahkan deungon teunaga. Jika geutanyoe hana mampu deungon teunaga, mungkin na keumampuan di tanyoe lewat peucakapan, silahkan peugah keubeunaran nyoe. Oh, di tanyoe hana mampu meunan cit, di tanyoe na mungkin tanyoe keumampuan tanyoe lewat tameudoa, tamunajat Allah, "Ya Allah, neupiôh segala mungkar." Nyang peureulée taneuk peutrang bahwa keumungkaran nyoe hana istilah untuk tapeubeutôi. Maka keutika na uraian-uraian nyang menyatakan bahwa teuntang Teungku Pancasila, nyang beudasarkan duek noe ka teujadi peusoalan di Aceh, eksis teungku-teungku nyang le di Aceh nyoe hana untuk geupeugah saboh teukanan bahwasanya adalah meulanggar deungon huköm Allah. Nyoe keunyoe uroe nyoe teujadi peusoalan karena uroe nyoe geuabaikan. Jadi, nyang peureulée taneuk cok keusimpulan saban-saban uroe nyoe, peukara uroe nyoe geutanyoe nyang bi peunerangan teuntang meunyangkot keupeuntengan Aceh, peukara ureuëng hana jiteurimong silahkan. Cuma, keutika taneuk kalon nyang peubeutôi ateueh salah, kalon bak patokan dasar. Meunyoe beubicara teuntang huköm, Al-Quran patokan jih. Karena Undang-Undang Dasar Negara Aceh na kheueh Al-Quran dan Sunnah Nabi. Berbicara teuntang seujarah, lom peutunyok nyang ka lheueh geutuléh lé almarhum Paduka Yang Mulia Syekh Hasan Muhammad. Buku-buku seujarah. Karena bék hana meusoe-soe buku seujarah tabaca. Bék sampai meuwat-wat tabaca buku seutôt seujarah Teungku Hasan nyang ka lheueh geutuléh. Óh lheueh nyan, terima kasih. Assalamualaikum. Jroh Yang Mulia, jadi na bak lôn bacut masalah hak asasi nyang ka dipoh. Nyoe nyang ka dipoh nyoe hana peue tapeuseudeh dan hana peue taklik kan. Nyang poh bansa Aceh pih kon ureuëng Islam kan. Kafé laknatillah, atra Belanda keubah dan nyang aneuëk-aneuëk Belanda nyang ka 350 thon di meuneutap di Jawa nyan, watée rayeuk nyan jipeugét keu teuntra kan. Nyoe, 1940 ribée seukian teuntra Belanda Marsose digabong jeuet keu ABRI Indonesia. Nyan, maka jeuet saboh bukti bahwa jeulaih-jeulaih awaknyan kafé dan ka dimseutia basa deungon peunjajah Belanda kan, di masa dipeuék prang ateueh Aceh dari agresi keudua, agresi peurtama kan, nyan awaknyan ka kafé, ka geupeukafe lé ureuëng Aceh. Nyan, maka nyang poh bansa Aceh, ulama Aceh adalah, peue kheun, aneuëk didikan Soeharto. Soeharto sendiri adalah jenderal keunin, jenderal Belanda jih. Maka dibri pangkat, dibri jabatan untuk melakukan pembantaian di Sumatera. Lheueh dipoh lé Belanda dan antek-antek Belanda itam, maka disambong lé Indonesia 45, dipoh ulama Aceh, dipoh bansa Aceh. Maka hana payah seudeh di ureuëng ka dipoh nyan, maka nyang poh nyan lah kafé. Maka di saat tanyoe ipoh lé kafé, maka syahid geureumpok bak bansa Aceh. Meunan bak lôn, tula geutanyoe lanjut. Nyoe jijaweueb bak droe lé Teungku Agam. Ya, jijaweueb. Tapi ka le that oh. Mantong ingat. Gét, terima kasih Teungku Agam. Teungku Agam na di teumpat kan Teungku Agam? Gét, na nyoe lôn jak likot dah. Hai, lôn deungoe cit. Jadi, nyoe ka watèe keu lôn na. Nyoe, nyoe gurèe, nyoe gurèe. Ka watèe keu lôn. Göt, göt. Lôn ka lôn pahami. Jadi kan phôn ilèe kru seumangat. Kaya nyoe saban-saban ta-sharing, saling menghargai gitu. Jadi lôn tertarik bunoe, hai mandum tertarik, tapi so interesting, sangat menarik watèe geupeugah haba peukheun bunoe na penjelasan Peumulia Teungku Sayuti dan Teungku Ibrahim dan Teungku Asia, meunan cit Teungku Arwah bunoe sedih tanyoe kan, iban sampai na mantong na penderitaan ikeue geuh, sampai mantong na ureueng hai takheun laju hana waras lé gara-gara akibat efek daripada penjajah nyoe sehingga ureueng Aceh na nyang ka pungo lah takheun. Na pungo asli, na siteungoh pungo geuh. Malah uroe nyoe tanyoe stres terhadapi kekejaman, kebiadaban penjajah nyan beserta antek-antek jih. Meunoe nyang jeuet lôn peujeulaih bacut supaya nyoe jeulaih. Jadi peue nyang geupeugah lé Teungku Sayuti bunoe, dimanfaatkan kalimat bahasa-bahasa lôn kheun Teungku Pancasila, pemuda Pancasila, dosen Pancasila, santri Pancasila, dan uroe nyoe ka na GAM Pancasila. Nyoe lôn peujeulaih keulayi lé. Pakon jiteubiet kalimat nyan? Nyan kan, keu nyan beutôi jih harôh jitanyong bak lôn. Kon beumakna lôn hina Teungku. Sabab lôn hantom lôn tuboh ulama Pancasila. Sabab ulama pada hakikat jih hana nyang geukeureuja saban ngon peunjajah. Mana lagoe keuh meuteue. MPU nyan ka na ujong jih kon ulama Teungku. Ha, hai Majelis Permusyawaratan Ulama. Nyan na. Sabab hana jih, rujukan jih peue? Meuneumat jih peue? Meuneumat jih na indatu geutanyoe hantom geujak keureuja ngon Belanda. Ulama-ulama Aceh kan hana keureuja ngon Belanda kan? Ha, geupimpin prang, geupeujak fisabilillah, geupeujak jihad dan geutem maté syahid kan? Man pakon uroe nyoe hana item? Nyan keuh nyoe nyang peureulée tapeujeulaih. Pakon teubiet kalimat Pancasila. Karena di Aceh uroe nyoe, status Aceh adalah Aceh. Status Aceh kon Indonesia. Dari perspektif perjuangan Aceh merdeka, geutanyoe pih harus sportif. Peue kheun sportif? Bék tapeugah mantong Aceh merdeka nyan, tapi hana tapeugah teuntang peunjajah. Oh, maksiat. Tanyoe harus tapeugah teuntang keupeuntengan nasional Aceh. Na dua boh keupeuntengan uroe nyoe Teungku Sayuti, meunyoe droeneuh meuseue di framing ata lôn jeuet neupeujeulah. Dan sekalian lôn peujeulah bak ureuëng deungoe lam komal nyoe kan. Ilôn jipayah tapeusadar. Maka na gagasan lôn ureuëng keuh han jidong-deungoe. Ha. Nyoe payah tapeugah uboe masalah. Di Aceh uroe nyoe, ha, na dua boh keupeuntengan ikheun. Ha, above of the interest. Jadi dua boh keupeuntengan nyan peue? Keupeuntengan negara Islam Aceh, nyang geukheun keupeuntengan nasional Aceh, dan keupeuntengan peunjajah Indonesia. Pakon na peunjajah lôn kheun? Karena lôn peujuang. Pakon hana ikheun peunjajah lé awak gubunur, bupati uroe nyoe? Hai jih nyan bagian daripada peunjajah, pane ikheun droe peunjajah jih. Bék salah-salah treuk. Ha, nyoe peureulée neupahami. Jadi, ketika geutanyoe taceurita keupeuntengan nasional Aceh deungon neuduek para peujuang atau jamaah Aceh Merdeka, mamandum harus tunduk dan patuh di bawah konstitusi dan institusi negara Aceh. Karena han jeuet takheun nanggroe meunyoe hana institusi. Han jeuet takheun nanggroe meunyoe hana konstitusi. Muphom kan, institusi nyan kan struktural. Mulai wali negara, perdana menteri, dewan menteri, sampai teungku imum mukim. Pih keuchik tadi. Nyang geukheun instansi, nyang geukheun instansi di dalam jih na militer, mulai panglima tertinggi negara Aceh sampai panglima sagoe. Nyang geukheun instansi, hai lakée meu'ah nyoe kon lôn peubuet ureuëng droe, nyoe ta-sharing lah. Kadang na aneuk muda, kadang peue instansi-instansi, ci neupeutrang cerita. Bah lôn peutrang hana peue-peue, sabab lôn pih hana rugoe lé. Laba, sabab setiap tapeugah haba nyoe laba, nyang penting kebaikan niet teubeugét. Kon tapeugah keu gob dan kon tacaci gob. Peulom teungku hana tanyoe. Watée lôn peuteubiet kalimat Teungku Pancasila nyoe, nyoe geukheun garéh demarkasi peujuangan. Jadi poin jih peue? Di dalam kaedah perjuangan, ijih hana toleransi deungon barangkasoe mantong, teumasok ngon yah teuh. Lagée ceurita Nabi geupeujak Islam, ngon Abu Lahab mantong geutegaskan. Abu Lahab hana peureulée gobnyan geurayu Nabi, dan hana peureulée geupeumulia Nabi, harôh geupeumulia daulat Allah. Pakon Abu Lahab, Abu Jahai geulawan Nabi? Dan di Nabi pih geucok tindakan kan? Lam arti beuteutap awaknyan kafé. Pakon ni uroe nyoe di Aceh nyan han jeuet tapeujak lagée cara Nabi? Teukan geutanyoe adalah warisatul anbiya, waréh Nabi. Belom nyang ka jak beuet jak sikula nyang ka carông-carông. Oke. Jadi pakon takheun Teungku Pancasila? Nyoe peukara Teungku ilée. Teungku nyan seubutan ureuëng Aceh pada umum jih. Na Teungku nyang malem, arti jih geujak beuet dalam pendidikan spiritual, ileumé agama. Oke? Watée na identifikasi bahasa Belanda, dipeugét status lé sipa-i. Na dayah nyang terdaftar dan dibina lé sipa-i. Ureuëng-ureuëng nyoe dinguet untuk peukong sistem sipa-i. Kafé blah di laôt nyan. Teutapi Teungku nyoe kurban, ita sayang teuh gobnyan sampai geuteupeue lagée geupeutrang lé Teungku Sayuti bunoe. Kon beumakna tanyoe takheun keu gobnyan, nyoe bagian daripada warning, mengingatkan keulayi lagée geupeugah lé Allah bunoe, wal asri bunoe. Ayat nyang tapeugah bunoe, saling mengingatkan di jalan kebenaran. Kon watée takheun agam Pancasila, pemuda Pancasila, nyan beungéh kon, supaya awaknyan pakon geukheun keu lôn GAM Pancasila. Oh, berarti lôn hana kulawan Pancasila, lôn bagian dari awak Pancasila, lôn daripada awak sipa-i. Kan ada introspeksi. Pakon nyan ka geuteunak teuh. Tapi hana geuteunak pribadi, tapi dalam bentuk lembaga. Pakon geukheun keu MPU? Karena MPU nyoe ipeubloe ulama, tetapi jih dikeureuja saban ngon sipa-i geukheun mitra, mitra koalisi. Nah, jeulaih. Jadi ketika status Teungku nyoe, Waalaikumsalam warahmatullah. Salam. Ketika Teungku nyoe geukeureuja disinan bak saboh teumpat, peu keuh di dayah, peu keuh di meunasah, peu keuh bak pesantren, teutapi gobnyan hana lé geuteupeue sapeue teuntang keupeuntengan nasional Aceh. Jadi gobnyan ka geudong rot sipa-i, walaupun gobnyan hana geumat budé. Walaupun gobnyan hana geumat budé, teutapi mamandum program sipa-i, mamandum program peunjajah ka jeuet keu bagian daripada awaknyan. Nyoe keuh nyoe geukheun Teungku Pancasila hana geulawan lé, hana geuturi lé peunjajah, hana geubeuet nyan hanya seubatas nyak jeuet geuseumbayang, geuturi Tuhan saja. Tapi tujuan udeb geujak beuet nyan hana lé bak gobnyan. Hana lé lagée teungku-teungku jameun. Ulama jameun geumat parang, geumat leumbeng, geumat nyoe geupeucrok Belanda. Hana lé nyan sebagai bansa Aceh. Jadi nyoe jeulaih kan? Meunyoe GAM Pancasila jeulaih. Boh jih meusumpah karena Allah. Ha, ditem muprang, ditem maté demi kemerdekaan dan kepentingan nasional Aceh. Ternyata oleh Allah, bék tapeusalah ureuëng laén, geubalek pikeran jih lé Allah, nyang jitamong dalam kategori ayat ke-8 Al-Baqarah nyan, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim." Ilôn hana lôn peusalah GAM Pancasila nyan. Kareuna ijih ka geubelok pikeran jih, haté mata haté jih, mata-mata jih. Sabab mata nyan na mata haté, na mata asli. Keupinyueng jih, peundeungaran jih, nyan ka geubalek, ka geutôb, ka geubri azeueb lé Allah. Kareuna jih hana lé dideungoe peurintah Allah. Allah mantong ditem peungeut, arti jih diingkar kareuna sumpah kareuna terhadap Allah. Nyoe keunyataan na peugah nyoe, kan na peugah sidroe ureuëng kan. Maka itu bietlah GAM Pancasila, kareuna jih hana lé dimeukiblat ngon peurintah Allah, ngon Quran. Sekalipun diseumbayang, sekalipun dijak u haji sampai maté meuseudeh di haji. Hana urusan jih peukara lagée cerita bunoe, teuntra Aceh jak u Papua. Nyan pribadi jih. Teutapi ijak keudeh jih dimeurampok ateueh nan peurintah NKRI. Hareuga maté. Dimeumaté ngon NKRI, teutapi jih pribadi nyang Islam. Teutapi hana geuyue lé Allah pribadi Islam harôh jak reupah nanggroe gob, jak poh gob, jak timbak gob, jak jarah hareuta gob. Nyan hana. Maka awaknyan meunyoe maté di Aceh lagée maté kuda batak, lagée maté manok tangan. Menyangkut dengan teungku nyang takheun bunoe teungku Pancasila, iganyan hareuh geuintrospeksi droe geuh, pakon takheun teungku Pancasila. Karena phon geumudeb di Aceh tapi hana geupeutimang huköm Aceh. Hana geumumat ngon huköm Islam, hanya sebatas Islam individual. Tetapi han geutem lé peudong negara Islam Aceh, tapi ka geukeureuja saban jeuet keu bagian daripada peudong negara sipa-i nyang geukheun NKRI, mati harga. Awaknyan harga mati kan. Nyoe geukheun teungku Pancasila. Geumita péng inan, geumudeb i sinan, tetapi hana bah. I don't care about anything. Just I care about Indonesia people only. Meunan cit hana geupeuduli lé teuntang Aceh. Hana aware geuh nyan. Hana geuteupeue-teupeue. Geutreun bak khutbah meuseujid, lheueh geupeugah ayat-ayat Allah, nyang peunteng ibi amplop, nyang peunteng gét ngon camat, gét ngon kuramil, kada si kuramil awak Batak, awak pajoh bui, peu keuh kuramil dari Manado di awak pajoh bui, hana geuteupeue geuh nyan. Nyang peunteng igan hana geukheun keu gob geupeugah. Nyang peunteng lôn kupeujak peue nyang geupeugah lam Quran. Tetapi hana geuteupeue nanggroe ijajah. Meunan cit awak KNPI, organisasi nyoe, organisasi jéh. Watée peugét acara, harôh kheun lagu Indonesia Raya. Harôh kheun Pancasila. Hana lé kalimat-kalimat Allah inan, insya Allah hana. Nyoe lôn teupiléh, akan lôn bangun nyoe. Hana, hana, insya Allah meusigoe bak awak. Neukalon, na kaplat, karena memang kaplat. Ketika di-framing bahasa lom, nyoe bagian daripada bahasa propaganda. Diadu domba kebenaran dengan kezaliman bunoe. Hana masalah. Karena setiap detik kebenaran akan dikejar kemungkaran nyan. Kemungkaran akan hina dan musnah di muka bumoe Aceh ketika ureuëng Aceh nyan akan sadar kebenaran ateueh peurintah Allah, kon ateueh peurintah Soekarno. Jadi, soe nyang framing, silakan. Tapi geutanyoe kon talawan lagi. Tapi tapeutrang karena jih na keupinyueng, na mata. Jadi, tatanyong keu uroe nyoe. Bak teungku-teungku Pancasila. Ya, ya, ya. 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 Oke, go, go, go there. Oh, maaf, ni milo. Jadi, menurut Teungku Sayuti, tugaih geutanyoe hana peureulée geutanyoe gundah dan geulisah. Ha, tentang propaganda nyang dilakukan sipa-i selama 80 thon nyoe, tanggal 17 Agustus ukeue nyoe kan ka 80 thon. Tapi tugaih geutanyoe peutrang keubeunaran nyan, meuneumat geutanyoe adalah huköm Allah. Huköm Islam. Hana peureulée yo tanyoe. Oh, masalah kurban ureuëng Aceh na nyang ka pungo lagée geuceurita lé Teungku Arwah. Lagée geuceurita lé Teungku bansa Aceh bunoe lé Teungku Ibrahim. Nyan saboh keukuatan bagi geutanyoe. Deungon ka neuceurita, deungon ka neupeugah Aceh merdeka. Persis lagée geutanyoe ka tatem beuet, hana lé tapeuduek Quran ma i cong sandeng. Ha, i cong para ideh. Nyan na ilingkeue lé keuraleueb. Meunyoe Quran nyan ka tamat, Quran nyan ka tabeuet, minimal geutanyoe pahala ka na. Dan hana lé heuet geutanyoe takheun-kheun keu gob, hai tiep uroe tabeuet Quran. Ha? Tabeuet keudroe teuh, lheueh taseumayang tabeuet keudroe teuh. Lheueh tawoe blang taceumatok tabeuet keudroe teuh. Ha? Dan taturi. Ha, jadi solusi jih peue uroe nyoe bansa Aceh? Bék lé seutôt-seutôt sipa-i nyan, bék lé seutôt-seutôt program jih. Program-program ya BBLT, PKH nyoe jih, nyan kan dipeumèk-mèk ureuëng Aceh lagée kaméng itu. Teuaka-aka ureuëng Aceh nyan bansa deuk. Padahai nyang peudeuk ureuëng Aceh peunjajah. Nyang peuancô ureuëng Aceh nyan peunjajah. Ngon antek-antek jih. Ngon program-program gubernur, program bupati jih. Nyan tatanyong secara individual awaknyan. Ateueh nan manusia nyan. Pat péng meuhai awaknyan jok keu ureuëng Aceh. Nyan tatanyong pat péng meuhai Indonesia nyan jok ureuëng Aceh. Meunyoe kon dipeugala Aceh. Meunyoe kon dirampok Aceh. Nyang cukup aneh lom lakée meu'ah beurayeuk. Program sipa-i icue meuh, kan, icue bumoe Aceh, icue minyeuk, icue gas lagée icok Lhokseumawe ka 47 thon dari thon 71 keu 74 kan beutôi kan, 74 keu 2018, meuploh thon ka icok. Ibeudôh program gubernur sipa-i awak Aceh peue ipeugah. Tayo tapula pisang wak mantong. Tapula pertanian takirém Malaya. Nyang bumoe asoe Aceh meuh gai cok hana ipike jih. Ya pike nyak mé u Thailand, nyak mé u Malaya. Kan watée tadeungoe. Masya Allah. Ureuëng Amerika ka i u langét ka padum ka woe-woe riwang. Kita nyang mantong cerita bolu pieng. Mantong cerita pisang wak, nyak kirém, dan ada kirém pisang wak dari Malaya, pi leubeh pisang wak. Pakon na pike nyoe, ha, jeuet kacok lé bumoe Aceh wak kamoe ka meudang kali. Ha, peukara kah kaya peucat keu urusan kah. Nyoe uroe nyoe ateueh nan bansa Aceh wak kamoe meusaboh. Meulawan keuzaliman di Aceh pun. Nyoe ai cerita droe. Ha, tak hana awak meudang. Banmandum kanto migas, minyak dan dak katimbak kèe pih hana masalah. Yang penting kebenaran nyoe akan kutegakkan. Hana iteubiet lam babah ureuëng nyan. Pakon hana teupeue pakon? Karena darah, darah riba, riba. Kat, maka jih kebenaran nyan berawal dari nyang beutôi. Kebenaran nyan berarti nyang hak. Hana mungkin antara hak dengan batil nyan meujampu-jampu. Hana iteubiet kalimat kebenaran nyan meunyoe jih pencuri, meunyoe jih munafék, meunyoe jih ureuëng ingkar kepada perintah Allah. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Insya Allah akan lahé pemimpin ukeue nyoe nyang beutôi-beutôi istiqamah kepada Allah, hana peulintah-peulintôh dan konsisten bak geupeujak fisabilillah, jihad dan syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Insya Allah. Seumoga ureuëng droeneuh nyang lôn peugah nyoe nyang gét nicok, nyang hana gét bék nicok. Jeuet tadiskusi. Terima kasih. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman sekalipun framing-framing bangai nyan. Meunan Teungku Sayuti dan rakan-rakan lain. Alhamdulillah, terima kasih, Adun yang mulia. Mungkin tanyoe terpaksa, walaupun memang hana gét lôn sampaikan lam komal, tapi mau tidak mau nyoe harus sampaikan karena ka brat that peumaén dengan misi-misi yang lain, mungkin dikalon lé syedara-syedara juga. Uroe nyoe meunyoe jeuet hentikan keudeh ata nyan, karena nyang tapeugah nyoe kon ata kepentingan pribadi ureuëng nyang peugah. Peugah tentang persoalan nasional Aceh. Jadi, walaupun lôn pribadi hana lôn sampaikan, hana lôn sampaikan, tapi lé ureuëng nyang peugah nyoe bah geusampaikan keudeh keu peudara, hana teupeh keunan ureuëng nyan, keudeh teupeh pun urusan man. Jadi, uroe nyoe, tanyoe mudah-mudahan ureuëng-ureuëng droeneuh teumasok Teungku Agam, bék cit teupiôh-piôh, beubeutôi-beutôi lagée kalimat ka neupeugah nyan, beutôi-beutôi istiqamah neusampaikan keubeunaran, walaupun memang nyan teupeh ureuëng rumoh droeneuh sendiri. Lôn pike nyan ka timang, terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih. Lôn meukalam bacut teuh. Uroe nyoe supaya untuk taneuk peusampoe nyoe supaya trang persoalan yang terjadi di Aceh. Supaya na perbandingan. Dah contoh ada peugah. Uroe nyoe ketika terjadi saboh perzinaan nyoe di Aceh. Sementara cukup le ureuëng malém di Aceh. Arti jih ureuëng nyang muphom teuntang agama, teuntang huköm agama, karena le pesantren, le pendidikan-pendidikan bak dayah. Ketika terjadi perzinaan secara sah, nyata dan diakui di sidroe ureuëng inong, sampai ka hamil. Sehingga jak ba laporan bak Teungku Imum atau bak Teungku Geuchik, atawa cok kedua belah pihak nyan pih meulasah seumanoe. Nyan ka jeuet keu budaya bak geutanyoe. Leupah daripada nyan peunikah. Terkadang di patokan hukum nyang geugaris bawahi dalam Al-Quran, na geuyue lagée nyan. Meunan cit menyangkut dengan korupsi-korupsi nyang merajalela uroe nyoe, sampai ka jeuet keu saboh parasit dalam kehidupan bansa Aceh uroe nyoe. Bansa Aceh ka deuk-deuk droe uroe nyoe nyang lagée ka lheueh peusampoe di droe geuh Teungku Fadlun. Jadi, ketika keumungkaran nyoe di geutanyoe hana talawan, hana tasampaikan keubeunaran nyoe takabom, karena penyebab takabom nyoe karena merasa ketakutan, khauf. Sehingga buet nyoe, nyoe hana jalan teupat. Karena itu hana teunang, hana upaya untuk taikhtiar untuk talawan keumungkaran nyan. Jadi, di sinoe keuh peureulée iman geutanyoe, keuyakinan geutanyoe demi keupeuntengan agama dan keupeuntengan bansa. Nyoe meurupakan saboh keuwajiban. Jadi, peukara ureuëng han jeuet teurimong nyan karena memang ka kodrat jih mungken lagée nyan, lagée nyang geupeugah Teungku Fadlun, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Istilah ka geutôb pintoe até, telah mengkhatamkan hati mereka itu. Jadi, poin-poin lagée nyan beutatong fahami, kon meumakna nyang peureulée keuneuk peutrang, kon meumakna nyoe hana seunang keu GAM, hana seunang nyoe kon. Pakon meurokon hana kritikan terhadap perjuangan-perjuangan GAM watée saat lam thon 2000 tapeugah lé, sampai thon 2003. Pakon ureuëng timbul kritikan-kritikan dari bansa Aceh? Karena hana sesuai dengan konstitusi negara Aceh nyang jipeubuet. Karena peukara perjuangan nyoe leubeh rayeuk wali peubuet ketimbang nyang geutanyoe peubuet. Jadi, seunipak jih pat na bak almarhum. Jadi, ketika nyoe lahé bermacam propaganda ureuëng nyoe, nyoe beutatong faham. Nyoe memang geutanyoe cinta terhadap tanoh ié, cinta keu tanoh Aceh nyoe. Meunan lé, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe Teungku Mik kiban si peue na hajat di neutulông buka mik. Halo, assalamualaikum. Peue na deuh su lôn keunan Teungku Seti? Deuh, deuh, deuh. Bapak lôn peujeuet rhot. Ayah Madi? Ah, mungkin ka lheueh. Ayah Madi? Nyo, nyo, nyo. Oh, bukan ka rhot kan?